Impaktu droga ba iha ema ruma nia moris. Susar atu fó sai kona-ba impaktu ba ema ne'ebé uza droga. Ema barak ne'ebé koko droga la kontinua atu uza. No ema balun uza droga regularmente maibé la hamosu problema ida. Ida-ne'e hotu depende ba ema ne'ebé mak uza droga, ema nia kondisaun uluk nian, droga ida ne'ebé mak sira uza, sira kahur ho saida, no droga ne'e sira uza iha ne'ebé. Impaktu ba saúde fíziku. Uza droga bele halo ema sente kole no neineik sai aat liután. Dala ruma ema iha pontu iha sira-nia kulit no malirin mós. Kuandu ema komesa uza droga beibeik, moras ka impaktu aat sira-ne'e komesa aumenta, ne'ebé halo ema hetan problema saúde longu prazu nian hanesan aten, rins no nervu sai aat. Uza droga kleur bele iha efeitu ba ema nia aparénsia hanesan isin-tun, sira-nia kulit sai aat, nehan no dieta sai aat mós. Impaktu ba saúde mentál. Uza droga bele halo ema sente emosionál lalais, sentimentu troka derrepente. Dala ruma bele hetan problema saúde mentál ne'ebé sériu, hanesan sai pániku derrepente no hetan depresaun. Sira ne'ebé mak iha família ne'ebé ho problema saúde mentál tenke kuidadu maka'as liu wainhira atu uza droga, tanba sira bele sai risku boot liu ba sira-nia an. Uza resik liu ou overdose. Kualkér ema bele uza resik liu droga, maske sira iha ona esperiénsia uza droga no hanoin katak sira hatene saida mak sira halo. Foin-sa'e sira ne'ebé forte no saudavel mate tanba ataka korasaun depois de uza droga, tanba efeitu tóksiku droga nian ne'ebé tau ba iha isin. Halo hahalok ne'ebé la'ós baibain no seguransa pesoál. Ema balun uza droga tanba ida-ne'e halo sira ladún sente an. Maibé hanesan ne'e bele iha efeitu negativu mós. Sira bele halo buat ne'ebé sira baibain la halo, no sira depois sei arrepende ikus. Hanesan halo relasaun seksuál sein protesaun. Wainhira ita-nia maluk mak sai ona husi ne'e no iha esperiénsia aat tanba droga ne'e, sira sei sai vulneravel tebes no karik sei presiza ajuda no tau matan. Sira bele atu halo krime hanesan na'ok husi maluk sira no família ka husi sira-nia servisu fatin ou loja sira. Sei iha tusan barak. Droga balun la nesesariamente karu, maibé uza beibeik bele halo ema iha tusan barak no hetan problema finanseiru.